chun PodFoinse funse. PodFoinse na seachtaine seo ba muid lé an Buiséad a thall de Máirt. Hééis an Buiséad chun muid amach an cainte le muinte na háite agus muinte go nóna le fáil amach go dtíireach céir de cheapan siad don Buiséad. Sto go leor déine clásán faoin Buiséad ach dhéing héin dá riire nach droch Buiséad atá an dá riire. Níbheh aon duine ag gíre Buiséad den cinál sin ach an cinál rochtain na bhfuil an tír faoi láthair. Is dó go gaithe muid lugan níos a bheith freigarchas agus ghlacha leis a bíon mar d siad faríar an chud is mó agin ní muide chur sa rocht sin ach cai muid íchas agus beidir nach chur mór an freigracht ag daine as an tír le tamil an nós. Agus lig muid cinál de lucht na sainte gríime áil ar an tír agus bud í chuirt trína chéile ceapam hain. Tá an tobbach income treis ardúáil. Duine tá fháil €50,000 nó ní smú tu go ardú ó 1,000 go dtí 2,000 ar ó sin. Tu go ardú 2,000 freisin duine atá ag siú €75,000 go dtí 4,000. Agus ardú go dtí 6,000 duine atá ag fáil níos múna €170,000 in 9 bliana. Tá an deontas do tóga tíochtas an gcuilteachta freisin chuirtear cáil. Tá deire chuirte leis an bónas na nálacha dómh sin a bhí na fáil airgead faoin rion leasas róisialta. Tá 50,000 don dó le gara daoine atá faoi 20 bliana d'aois nó níos lú. Agus freisin tháinig ardú 2 cent price lítir diesel agus ardú 22 cent titine. Well, tá an Buiséad an Chuaigh dar nó ar gacéine. Tá sé ó thaobh méid airgead cánacht de gacha le hais go gaithe mé as seo amach tá sé tabaiste go leor ceapan ceithre go léad míle. Ach níl mise go donna as a gcomparáid le lándaoine mar tá mé gobar tamil fada tá mé sínseireach agus níl sé chun donna dósa le daoine óga bhfuil teach ceannathe acha leistigh de bliain á gá. Níor adam an Buiséad in éach chuaile mar groisiúil chun airgead nó deola gearna le faoi daoine faoi 20 bliain d'aois agus ní dóin an gcuid sé sin cheart. Ceart me gur se go donna ar fad agus tá éimrí orm faoi cattá galatóirlú faoi ceann coppla bliana nuas agus chu sé steach go mór an maiall ar an cá incomtar ar daoine óga bhfuil go leor póisteacha, even beirt póiste tá sé go donna. Agus thug siad an bónus duna seandaoine faoin nollag tá sé sin cruach amá. Ceapan go bhfuil na rialtas. Is cum céin rialtas atá an. Tá mé faoine géile agus léibeán bei siad siún ag déanamh an rud chéine. Mar níl caithí siad an leis a chur amach. Níl fiú a bheith caint faoi. Níl éon fiú a bheith caint faoi tá fianna fáil níos meas agus is abseid siad nó éon rud mar sin. Caithí tú búil a roiig leis an leis ceart. An bhd nach mailam sa bhíon budget ná go leidir siad an airgead atá daoine fithe áil agus an chuí a chuid siad an diesel sús. Ní cheapan go sé ceat. Ceap me gur Buiséad leoné gur sé féráilte, sách féráilte, caiisiad rud a cinsíanna, so bhíon na cineach sin le tógeal acu. Ach caim mar aga mé rud a smó chuid olc agus chumsané ná gur áda siad price a diesel. Bhín siad gearr go ceann daoine price na diesel leis nó carnaí diesel agus nach ceann siad carnaí petrol, so ní hiigim fáin nach an petrol le dáda siad an áit a diesel. Agus détarrán nach mé náitas armsa bhain suas go tuaisceart na héireann le hí airí cheannacht rud a bit diesel nó héirbhí cad a hain. Agus tá an mí daoine ránach má de siad nach Patriot an wathú má hen tú suas go tuaisceart na héireann. Ach má tá rud ní siad ní hiigim ceá nach nó hach daoine suas. Tá an tír seo a banú choilechurne agus cheappain ní rud an donna bheitchan go ghunne beag an suas go tuaisceart na héireann. Formas cúpla gluchaisteach ag seirbhíseolas pobal cum sa MFG tó an teara smog. Ceann na gluchaí smú a formuid ná fion ráta dubhah income seo atá taisteach agus tá dúbailte. Bhí go leor daoine gluchaisteach fion pá íosacht náisiúnta. Cin áróbhééis ar a báid ach cimméid bhééis a bleníoach. Sin ceann na ceisní smú tháinig steachine. Go riine tAire páid íosúnta náisiúnta. Sin páid €8 agus 65 cent san nuair. Mar hampla go rinne tá gobair de chuigláán na seachtainna tá tuairtear bliantún acu go 70,500
bei siad na gíoch €350 as a dúirstal gach blian. Chuoine atá ar an dóil nó atá a bensin a bhí súil acu an níceach breise áil finolic. Go háirí finolic mar tá ag chulaganna bín costas breise ar gachtainine. Go háirí atá bín se níos fuiris ag an amsinolach agus bebéid mar chuir níos mú teas óla nó mar sin de éic. Chomáile sin I mo chás hain tá cá díosel am, tá an díosel barí suas 5 cent a lítar. Chuir se sin gas go mór go roioine eile chomá tá go ag an obair. Tá muisiad a 2006 chur réaltas an bhaim an ícecht forlíonna lucharm lena. Siad is san ícecht se na €1,000,000 sa míon go cluine atá gasúach a bhí 5 bliana dís. Tá sé gceistena sé go réaltas ó bhuiséad iné an Chuaigh Aibreán a seo dhearmach ag deireanna bliana lug. Tá sé gceist in mléananis chéad bhíile a dhearmach go le cílann se seo go méid cluine I cáileach ar €500 sa mbliana. Branta sin ar méid gasúach acu tá chomá. Sinna bhaid pátrcail na seachtainna seo agus bhain Buiséad. Ámanta cua amach rúin go dtibhin. Slán agus beannacht.